Манна ыҥырыахпын баҕарабын Александр Васильевич Васильевы көрдүгэни итиэннэ Саха сиригэр бииргэ үлэлээбит эмиэ үөлээннээҕим Людмила Михайловна Апросимованы. Биһиэхэ ити этэн аастылар түргэн баайытык мин этиэҕим. Этэн аастылар Саха сиригэр үөрэхтэрин бүтэрэн кэлэннэр дьиҥинэн бэлэмҥэ кэлиэхтээх оҕолор тылбааска үөрэнэ барбыттара. Өскөтүн народнай поэт Семен Данилов баран хаалбатаҕа эбитэ буоллар кинилэр бука бары тылбааска үлэлиир аналлаах уус-уран литератураны тылбаастыахтаах итиэннэ онно олорор дьиэлээх, олорор хонтуоралаах дьоннор буолуохтаах этилэр. Ону улаханнык туруорсар, киин сиргэ аахсар соҕотох киһи баран хаалбытын иһин бу кэлбит оҕолор сир халлаан анныгар туох даҕаны көрүүтэ-истиитэ суох хаалаллар. Маша буоллаҕына Чокурдаахха хаһыакка барар. Биһиэхэ буоллаҕына кини 1987 сыллаахха Пионер хаһыата «Бэлэм буол» нууччалыы тахсар дублированная газета диэн ситиспиттэрэ. Ол аата бэйэтэ көҥүл тахсар нууччалыы хаһыаты буолбакка, сахалыы тахсыбыты нууччалыы тылбаастыырга эрэ көҥүл кэлбитигэр тылбаасчыт наада буолбута, кини онтон кэлбитэ. Чокурдаахтан кэлэригэр Маша эдэркээн бөҕө буоллаҕа дии. Кини эппиэт сэкиритээр, оройуон хаһыатын эппиэт сэкиритээрэ диэн оччолорго даҕаны билигин даҕаны улахан дуоһунас. Оннук дуоһунастаах киһи көннөрү тылбаасчыт диэнинэн кэлбитэ. Ол урут инник Саха сиригэр хаһыаты тылбаастыыр диэн эмиэ үлэ суох, онон эмиэ кини пионер курдук хабыс саҥаны хаҕылыы кэлбитэ. Биһи наһаа сөҕөр этибит. Хамнаспыт биллэн турар кыра. Маша буоллаҕына нэдиэлэҕэ икки таххар түөрт балаһалаах хаһыат. Ол аата уопсайа аҕыс балаһаны собус-соҕотоҕун тылбаастыыр этэ. Ону ханаан кэбиһин, нууччалыы хаһандар. Онно бааллар биллэриилэр, пионерскай сбордар, онно партия этиилэрэ бааллар, Булгуччу литературнай онно балаһаҕа улахан суруйааччылар айымньылара киирэр, ардыгар хоһоон, ардыгар олоҥхо, ардыгар романтан быһа тардыы, ардыгар кыра кэпсээн дьоҕус буолар. Ол быһыгар оҕолор күлүүлээх суруктара, үөрүүлээх суруктара, туох эрэ тыа иһириттэн, хотонтон, сыһыыттан диэбит курдук сонуннар, командировка сонуннара, Оҕолор суруйа сатыыр хоһоонноро барыта киирэр. Бэйэҕит ийэбэккэ билэҕит оҕо хаһыатыгар туох киирэрин. Мин ону көрөн олорон наһаа сөҕөр этим. Били туохтар ырытыы буолар хаһыат таххабытын кэнниттэн онно дьэ барыбытыгар доклад биэрэллэр. Хас биирдии нүөмэр ырытыбыт онно Саха Республикатын култууратын туйгуна Николай Прокопьевич Васильев Амма Аччыгыйын кытта саһан тухары бииргэ үлэлээбит литераторбыт этэр. Дьэ, бу мин бэлэм буолга дьэ хоруйбут эбиппин эрээри ити наһаа буолбатах. Оттон будь готов хаһыакка доҕоттор, бу Москваҕа бириэмийэҕэ ыытар курдук матырыйаал оҥорбут эбиппин диэн күлүү бөҕөтө буолбут. Ол Маша этэ. Кини тылбаастыыр оригиналыттан хабын гына, наһаа үчүгэй гына. Онтон биирдэ Галя Илбисова суруйааччылар союзтарыгар киирэбин диэн кэпсээтэ. Онно булгуччу ирдэниллэр тылбаас айымньыта нууччалыы тылбаастаммыт буолуохтаах. Ону ыйытабын, ото ким тылбаастаата диибин. Эй да, Мария Егоровнаны көрдөстүм диир. Ото хайдах буолар эбитэ буоллар эй санаарҕаама, Маша буоллаҕына бэйэҕинээҕэр үчүгэйдик оҥорбут буолуохтаах. Оннук ити дьиҥинэн күлүү-оонньуу курдук гынан баран дьиҥ иһигэр оннук этэ. Оннук улахан үлэни бу А4 кумааҕыны бу аҥарынан тутан баран хобурдук субуруйбут лента курдук кумааҕылардаах этибит. Биһиги ол формат этэ оҕо хаһыатын тугун ааҕарга, знактарын ааҕарга. Ол кумааҕыга Маша суруйар. Кини суруйбут суруга хаһан да көнө буолбат. Кинини маннык хоруйан саҕалыыр, онтон олох маннык үөһээ таххар, маннык хоруйар этэ. Ону наһаа дьиэргиирдим. Онтон эн тоҕо маннык үөһэ таһааран диэн хэгириэм ото көрөр мөлтөх буоллаҕа дии. Хараҕым мөлтөх диэччи. Онно билбитим кини хараҕынан чахчы лаппа мөлтөх этэ. Уонна буоллаҕына бу күннэри-түүннэри олорон эрэн оҥоруохха диэн сүрдээх буолар этэ. Итиннэ биир түгэн Амма Аччыгый кэмҥэ үлэлээн бүтэн эрэр этэ, ол иһин киниэхэ биһиги сайын аайы даачаҕа тиийэр этибит. Онно кыргыттар биллэн турар ас-үөл ыһыкпытын илдьэ кэлбиппитин барытын бэлэмниибит, онтон чэй иһиитэ хаҕыланар, оҕонньор кэпсэтэрин истибит. Онтон биирдэ Амма Аччыгый эттэ: «Дьэ, доҕоттоор, Олор, эһиги ортоҕутугар аристократтар баар буолбуттар, диэтэ арай. Туох аристократтара диэн киһи барыта соһуйда, күллэ-үөрдэ, онтон Маасаны эттэ: Мария Егоровна, бу олох аристократ киһи сылдьар эбит диэтэ. Тоҕо инньэ диэтиҥ диэтэ, ону мин чэй иһэрин көрөбүн диэтэ. Саахардаах чэйи хайдах иһэрин көрөбүн. Дьэ ити былыр аристократтар эрэ итинник тутталлар диэн. Дьэ биһи хайдах испиккиний Маша Ийэтэ ыйып-тайып буолан Маша соһуйар аҕай. Онтон ону күлэн бүтэн хааллыбыт, онтон киһи барыта сэмээр кэтиир эбит Маша хайдах саахардаах чэйи иһэрин. Оказывается, наһаа үчүгэйдик спокойно батаман туттан баран Хаакарын эмтистаан баран маннык чааскытын холурдук иҥнэс гыннаран баран иһэр эбит кини. Һэ, биһи балана хаакалаан диэн сырылатан аҕай олорон иһэбит. Итини мин кэнники билбитим. Чахчы били аристократтары үөрэтэн баран, аристократ хаһан ыллана гына испэт эбит. Ону бу мындыр, наһаа улахан тылбаасчыт, улуу суруйааччы Амма Аччыгыйа иэйэ-куйа инник ахтан аһарбытын мин олох өйдөөн хаалбытым уонна оччолорго билбэппит ол кини аристократ хааннааҕын буоллаа дии. Онтон кэнники Маша кэпсээбит инник диэн баар, мин эбэм баар диэн ол эбэтэ Киристиин туһунан элбэҕи кэпсээн күллэрэр этэ. Дьэ, оҕо хаһыатыгар үлэлии олорор тылбаасчыт диэн Хара сарсыардаттан олорон баран нэдиэлэ бээтинсэҕэ диэри икки хаһыатын манна үлэтигэр олорон эрэн бүтэрэр этэ тылбааһын. Оннук түргэнник суруйар этэ, оннук түргэнник оҥорор этэ. Итиэннэ нууччалыы хаһыакка редактор солбуйааччы Төкүннээх Екатерина Анатольевна Третьяковалыын иккиэн бииргэ олорбуттара уонна били Екатерина Анатольевна биһиги сахалар араастаан эриллэҥнэтэн, мускуллаҥнатан, нууччалаан пыль-паль диирбитин истэ сатаан баран так говорят или не говорят диэн олох буккуллан хаалар этэ. Ону хаамай дьүүллээччитэ, оннугар турарааччыта Маша буолааччы. Онтон туох диэхтээхпин, Маша үлэһит быһыытынан ити бүгүрүтүн, хаһан да үҥсэргээбэтэҕин, мэлдьи үөрэ-көтө итигирдик үлэни үлэ курдук хаһан да һуу-һаа айыкка да эмиэ да игин диэбэккэ оннук үлэлиир этэ наһаа чуумпутук. Онтон буоллаҕына ити мин кэргэн барар кэмим кэллэ, билсэ сылдьабын. Мин хаха киһитэ буолбакка атын киһи эргэ бараары биллэн турар хос-хос аайы сибигинэһэллэр, сөбүлээбэттэр, хайаабаттар буоллаҕа дии. Онно Маша бүтэһиктээх тылы кини этэн турар. Эн киһи быһыытынан кинини сөбүлүүр буоллаххына, ханнык даҕаны омугун көрбөккө тураҥҥын барыахтааххын диэбитэ. Уонна наһаа үчүгэйдик сөбүлээбитэ. Онтон мин инньэ диэҕиттэн ыла киһи 34 сыл ааспыт эбит. Этэҥҥэ олоробут, чахчы ровно Маша эппитин көрдүм. Күлэрэ. Куһаҕан киһи барбатаҕым, наһаа үчүгэй киһи барбатаҕым. Онтон аны бастакы оҕобутун оҕолонорго эргэрэн баран эргэ барбыт эрэйдээх буолла диэбэт да. Оҕо төрүүрэ ууһуура диэн мин дьээбэлээх өр баҕайы балаһан сыттыбыт. Онон Маша ыла кэллэ кэргэммин кытта. Уонна суутун арыйан баран хук диэтэ. Ой колун да сүрүн диэтэ. Оны ой диэн көрүп хараҕын көрө сытар эбиппиһэ киһибит. Оп-улахан хараҕым аны суутун арыйбытыгар обдук көрө сытар. Инньэ гынан онтойбут крестная мама диэн буолбута. Уонна Үрдүк үөрэҕи бүтэрэригэр биһиги ийэтин аҕата да тарбаммыт ынах курдук улахан аҕай биир да үөрэммиппит үөрэх бүтэр ини диэн олох кыһамматахпыт быһыылаах. Маша буоллаҕына кэтэһэ сатаан баран от иһин ортото миэхэ звони гынна. Ылан бүгүн бүтэҕин дуһуоххун да мин отпускаҕа барабын. Кэл манна автобус остановкатыгар таҕыс диэтэ. Туох эрэ наада буоллаҕа диэн мин сүүрэн аҕай таҕыстым кафе аттыгар кафе аттыгар иннэ көрүстүбүт уонна эттэ Оҕом үрдүк үөрэҕи бүтэрдэ, ийэтэ кытай тылын бүтэрдэ. Эһиги кытайдыы билэр баҕайы дьоннор ону суолталаабатыгыт. Оттон мин оҕобор бэлэх биэрэбин, ону илдьэн биэр диэтэ. Уонна хаманнык туох эрэ суулааҕы биэрдэ. Халыҥ арыйан көрөөрү гыммытым тош курдук ыарахан игин. Онтон бутугуй бутугуй кинигэ диҥи интиҥ планшет диэн аатырар диэтэ. Оо, тугум кутталай диэммин ол били хайааппар эттэ. Тыыннаах эрдэххэ, хамнастаах эрдэххэ, оҕобор ботуччу бэлэҕи биэрэбин диэбитэ итигирдик. Өссө туох тимэтэн буоллаххыный? Оччолорго этэҥҥэ этэ гынан баран, онтон ити кэнниттэн ыалдьан баран олох өр буолбатаҕа. Өлөөхтөөбүтэ итигирдик итэ иһиттэрэр курдук баар эбит этэ. Онон буоллаҕына туох диэри гынабын? Маша итини үлэлии сылдьабын, маны үлэлии сылдьабын диэн хаһан да эппэт этэ. Үлэтигэр бэйэтин туһаннаах үлэтин бүтэрэн баран ол түүннэри олох хойукка диэри атын үлэннэн дьарыктанар, тылбаастыыр. Оҕо библиятын тоҕо сылларга бүтэрэн кэлэн мин икки оҕо бар диэн анаан биэрбит библиялара бааллар, күөх тастаах кинигэлэр. Ол кэнниттэн улахан тылбаастарга тиксибитэ. Кэнники биирдэ этэн турар да олох тылбаастаах диигигэр үрдүбэр ыттан баран түспэттэр. Ыл көмөлөс эрэ диэн миэхэ тылбаас биэрбитэ сахалыт нууччалыттан сахалыы. Ону балаһаны мин этим да хамнаһын игин бэйэҥ кэпсэтэрэ диибин. Ону ол олох бэйэтэ кэпсэтэн, наһаа үчүгэй хамнастаан мин ити Apple Diamond Федоров кинигэтин тылбаастаан турабын. Ону көрөн баран Маша хайҕаабыта, олох үчүгэй диэбитэ, мин аатын, аатын тута сөбүлээтим диэбитэ. Apple Diamond секреты бренда диэн этэ. Ону булна мин кэрэһи бэлиэ кистэлэҥэ диэн ааттаабыппын наһаа сөбүлээбитэ. Ити кинилиин биһиги айар үлэ тугар бүтэһик үлэбит этэ. Онно хаһан даҕаны мээнэ киһини хайҕаабат этэ кини, хаһан даҕаны киһини куһаҕаннык эппэт этэ, биир да киһини куһаҕан дии олорон өйдөөбөппүн. Ол гынан баран кини этэрэ мэлдьи дьоһуннааҕын иһин наһаа сыаналыыр этибит. Машаны кытта ити наһаа улахан үлэҕэ барбытын кэннэ үксүн төлөпүөнүнэн билсэр этибит. Ол атах тэпсэн олорор хоох Хата ол омук оҕонньор күҥҥэ эһэттэтэ киирэн «У Маши был, у Маши кофе пил, а у него кофе какой-то» диэн кэпсиир буолааччы. Эх, онон буоллаҕына ити Маша аатын Маша Мария Егоровна Алексеева республика суолталаах үлэһит киһи. Кини аата республикаҕа биллиэхтээх. Ону бүгүн ити бар депутаттар эрэ билэллэрэ буолуо, атын ким да билбэт. Улуус билбэт, модут билбэт. Ол иһин буоллаҕына ити ааспыт сырыга кинигэ биһирэмин кэнниттэн Аппааныга бу ахсынньы ыйга алҕас Маша бииргэ үөрэммит кыһын Екатерина Ивановна көрсөн баран ол кини бэйэтэ муҥатыйарын эппитэ, хайдах гынан, хайдах таххан тугу оҥоруохпутун олох билбэппит, сүбэ-ньыма буолуохайын диэн сүбэлэһэн, бу төрөөбүт сириттэн модуттан таһаарыахха, Модуттан маннык тэрээһин күүһүрэн бардаҕын оройуон киинигэр киириэҕэ, оройуон киинэ билиннэҕинэ, намнар биһи маннык киһилээхпит диэтэҕинэ, оччоҕуна ыраах республикаҕа улаханнык биллэр суолталанар киһи буолуоһук диэн түгэнтэн бу тэрээһин таххыбытыгар мин наһаа улаханнык махтанабын. Чахчы кини төрөөбүт сириттэн, оскуолаттан бу хамсааһын таххан киэҥ сиргэ билиннэҕинэ кини аата үйэтийиэҕэ уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биллиэҕэ дии саныыбын. Маша биллиэхтээҕэ наһаа уустук, кини ырыаһыт, үҥкүүһүт да, хоһоонньут да буолбатах, кини тылбаасчыт. Тылбаасчыттар төрүт даҕаны айылҕаҕа аҕыйахтар. Оттон үрдүк таһымнаах тылбаасчыт диэн уон тарбах иһинэн. Онон буоллаҕына, биһиги Маша Үтүөкэннээх аатыгар, улахан үлэһит киһи аатыгар бэйэбит испитигэр сүбэлэһэн бараммыт наһаа улахан баҕалаахпыт. Бу Модут орто оскуолатын оскуолатыгар үрдүкү кылааска сыл иһигэр тылга, сахалыы тылга, нууччалыы тылга дьоһун ситиһиини ситиспит биир оҕоҕо Мария Егоровна Терехова Алексеева аатынан анал бириэмийэни олохтуурга диэн суумата 5 тыһыынча сыл аайы ону биһиги кыттыһан оскуола аатыгар түһэрэргэ бэлэммит. Онон буоллаҕына кинини кытта бииргэ үөрэммит оҕолор эһиил биэһэн оскуоланы бүтэрбиттэрэ биэһэн сылыгар аан бастакы лауреат оҕоҕо ол ону бэлэмниэхпит диэммит сүбэлэстибит ити бэйэбит ыккардыбытыгар бииргэ үлэлээбит дьоно алтыспыт дьоно ити бииргэ үөрэммит оҕолоро буоллуннар, оттон өскөтүн бу оскуолаҕа эгил-тэгил икки дуу, үс дуу, биэс дуу оҕо уһулуччу ситиһиилэннэхтэринэ, ол түгэҥҥэ бэйэбит даҕаны Тус бэйэбит даҕаны анааммыт Маша туһугар биһиги ол бириэмэлэри баар гыныахпыт. Онон ити оскуола болҕомтотугар, Модут нэһилиэгин болҕомтотугар кини аатынан стипендия, аан бастакы стипендиялар баар буолуохтара диэн мэктиэ тылбытын этэн туран мин микрофону Зазаҕа Маша хаһыаттан бу уол хос аата Заза диэн этэ. Өлүү түбэлтэлээх командировкаҕа сылдьан Заза диэн грузин уолун туһунан суруйан кэбиһэн, онтон ыла Көрдүгэн диэн аатын иннинэ Заза диэн биллэр этэ. Онон Көрдүгэҥҥэ. Махтал. Мин бүгүн үһүс тыл этиим, инньэ гынан кылгастык этиэм. Баарыын ол муннукка олорбутум. Билигин манна кэллим, иһин биир Маша хаартыскатын көрүҥ эрэ, Эһигини барыгытын көрөн олорор курдук. Мин барылан олорон миигин эрэ көрөр, миэхэ эрэ мичээрдиир дии санаабытым. Ону барыбытыгар мичээрдиир эбит. Бу Маша ырдык хозяинан хандааран диэн. Сөп. Бу Мария диэн кинигэ ити баарыҥҥыттан бииргэ үөрэммит доҕотторо хайҕаатылар. Бу кинигэни Толкуйдаан оҥорон таһаарбыт Людмила Михайловна Апросимова олорор дохсун ытыстахмыта. Нина Егоровна Дьячковская ол олорор баһаалыста туран көрдөрөрө. Дьэ бу икки кыыс баар онно баар буоланнар бу Маша курдук үп-үрүҥ Тастаах, көмүс суруктаах Мария диэн кинигэ күн сирин көрбүтэ. Баарыҥҥыттан этэбин, Мария диэн аат бу аан дойдуга өйдөөхтөрүнэн аатырар еврей омуктар ааттара. Нууччалыы тылбааһа «Госпожа» диэн, сахалыы тылбааһа «Далбар Хотун» диэн. Маашабыт чахчы Далбар Хотуҥҥа сөптөөх кыыс этэ. Ол туһунан ахтыым бу манна эмиэ курулла сылдьар госпожа Мария диэн киириитэ нуучалыы уонна аҕата баттал ууһахылыы ону баһаалыста ааҕаарыҥ. Ити 1987 сыллаахха Дьэ ол иннинэ кыратык эттэхпинэ бүгүн ыам ыйын уһатта күнэ, үллэрээ күн Ыам ыйын 15 күнүгэр оҕоҕо анаммыт хаһыат бэлэм буол тахсыбыта 87 сыла буолбута. 1936 сыллаах ыам ыйын 15 күнүгэр. Онтон сэрии иннинээҕи кылаабынай редакторынан оччотооҕу Нам улууһун райкомун иккис секретаря Никифор Кирекович Седалищев Дьүөгэ Арыыстыырап хаһыат кылаабынай редакторынан ананан 41 сыллаах эһириигэ баран ураҕа суох 44 сыллаахха үппүтэ. Инньэ гынан бэлэм буол хаамай бүтэһик редактора бу Нам улууһу кытта төрүттээх Үөһэ Бүлүкэн тииҥ киһитэ Дьүөгэ Ааныстыырап буолар. Кини оччолорго эппитин курдук Намҥа райкомол икки секретарь эбит. Онтон 17 сыллаахха Саха комсомолун комсомол Саха уобаластааҕы конференциятыгар оччотооҕу промышленнай улуустар БАМ диэн хаҥа үөдүйэн эрэр хаамай дьабаамнары эрэ тутуу Мирнэй куорат атаҕар туран эрэр инньэ гынан Нерюнгри Мииринэй Алдан комсомолистара туруорсаннар бу хаха нуучча оҕолоругар аналлаах хаһыат суох инньэ гынан хаһыаты баар гыныаххайын диэн комсомол конференциятын трибунатыттан этэннэр бэлэм буол хаһыат бу нууччалыы тылбаастанарыгар бу этии киллэриллибитэ. Дьол онно бастаан туспа хаһыат буолуохтааҕа редакция наада, үлэһиттэр наадалар, туохпут да суох хаалыы эрэ. Ол иһин чэ бастаан тылыттан тылыгар тылбаастанар бу юнас ким Будь готов диэн хаһыат баар буолбутугар тылбаасчытынан дьэ дьон бөҕөнү һыымайдаан һыымайдаан хата оруобуна Маша бу Аллайыаха уһуттан кэлбитигэр дьүөгэтэ Москватааҕы Москваҕа бииргэ дьүөгэбитэ Альбина Андриановна ол олорор кини сыыттаан Нина Кентьевна Протопоповаҕа киллэрэн бу дьиҥнээх тылбаасчыт оттон үөрэхтээх тылбаасчыт бу баар диэн туттаран биһи хаһыаппытыгар аан бастакы тылбаасчыт Будь готов атаҕа туруорбут кини баар Маша ол Уонна өссө биири тоһоҕолоон бэлиэтиибин, кини биһигиттэн икки кыһыл балыс, окунан баран оччолорго Чокуурдаахтан Аллайыахаттан Дьокуускайга көһөн кэлэригэр КСКП партиятын чилиэнэ этэ. Оччолорго эдэр киһини партияҕа ылыы диэн олус уустук партия киирии диэн Инньэ гынан дьэ бу биһи Машабыт оннуһа ханаабытын хатыбын мииннээх балыста дьоннор бу партия чилиэннэрэ буолаллар эбит диэн. Ол аата кини бары өттүнэн олох үчүгэй буолан бу партия чилиэнэ бу биһи хаһыаппытыгар тылбаасчыт быһыытынан кэлбитэ. Онно биир бастакы сүдү үлэтинэн диэн ол онно өһөхпүтүм. Бүгүн хаһыат таҕыста. Ким били Буйкутуох хаһыат олонно норуодунай суруйааччы Суорун Омоллоон Чөөчө диэн кэпсээнин хас биирдии аҕа оҕото үөрэммит кэпсээнин нууччалыы Чечио диэн үчүгэй баатык тылбаастаабытыгар Суорун Омоллоон Оччолорго сэдэхтик көстөр, маҕаһыыҥҥа мээнэ атыыламмат, бу анал маҕаһыыннарга бэтэрээннэргэ гына эрэ биллэр коробка хакалааттаах кэлэн Маша махтаммыта. Чөөсөбүн наһаа үчүгэйдик тылбаастаабыккын диэн. Ол иһин дьэ ол коробкалаах хакалааты бука бары иһиэбиппит дии. Инньэ гынан ол чөөчө чөөчө туһуттан. Ол онно инник бу хуорун омоллоон курдук улуу хуруйааччы кэлэн бу Машабытын чахчы хайхаабыта сүрдээх. Аны ити балыксыт балыксыны ыраахтан билэр дииллэринии ити улуу тылбаасчыт Николай Егорович Мордетов Аммат чыгыйа. Ити кими Лев Толстой «Сэрии уонна эйэ» диэн трилогиятын уонна Михаил Шолохов «Тихий Дон, Чуумпу Дон» диэн ити улахан романын сахалыы тылбаастатылаабыта уонна онно эппитэ о дьэ Мин табаарыһым Михаил Шолоховтааҕар, кинилэр тоҕо диэтэххэ били Советскай Союз съезд суруйааччыларын аан бастакы съеһигэр бу иккиэн делегатына сылдьыбыттара. Өссө Шолохов онно президиумҥа олорбута, тэбис-тэҥ уолаттар, хаастаах уолаттар уонна бу ол Аммаччыйа кэпсиир этэ, кириэһинэн сүүрэн таххан иһэн Кимниин тарааннаһа түспүттэр. Шолоховтыын эдэр буоллун, ону тихо друг диэн, потише друг диэн, сам потише диэн бара үүнэ турбутум диэн кэпсиир этэ. Дьон ол этэр этэ, мин табаарыһым Михаил Шолохов граф диэн Толстойга холоотоххо да тыла быдьара, быдьара үрдээх ити хахалыыһа хандаһатыырга биириҥ буоллаҕына били мерси да мадам Били Тихий Дон, барыта французтуу, Маша французтуу үөрэммит өссө. Оттон биирим буоллаҕына Тихий Дон диэн оттон дьэ Дон казахтара тылларын аҥаара барыта Крыжополь, Бердищинск диэн тыллар буолу курдук буоллахтара дии. Дьону хаҕылыы тылбаастыырга бу Аммаччыгыйа улаханнык эрэйдэммит буолуохтаах. Ол иһин бу тылбаасчыт Машаны ол оннук үрдүк сыаналаабыта. Ол били ким Тихий ээ ким Сэрии уонна эйэ романыгар көстөр аристократтар курдук ол ыстакааны иһэрин батын билиити көрбүтэ. Итинтэн ол ким Аммаччырыйа төбөтүгэр бу хатана сылдьыбыт буолуохтаах диэммин мин аныыбын. Чуона Маша туһунан бүгүн барытын үчүгэй батыр этилиннэ. Мин кини олоҕун аргыһа Николай Степанович Алексеевка кып-кылгастык тохтуум. Бу Николай Степанович Алексеев диэн 1905 махталлаахха Горнай улууһун ити билигин Бүлүү диэки Миинэ диэки айанныырга хайаан даҕаны Бэрдьигэстээҕи ааһан баран аһаан ааһар ааһымабытыгар төрөөбүтэ. Билигин онно көмүс уҥуоҕа онно көмүллэ сытар дойдутугар. Кини буоллаҕына олох оҕо сылдьыаҕыттан тустуунан дьарыктанан өрөспүүбүлүкэ уолаттарын чөмпүйүөнэ, онус кылаас күөн сылдьан өрөспүүбүлүкэ улахан дьонун чемпионатын кыттыылааҕа буола сылдьан Москваҕа киин физкультурнай институкка 1974 сыллаахха маҥнайгы куурус күөннэ киирбитэ. Ол онно кини аан дойдуга саха сирин бөҕөстөрө Роман Дмитриевтээх аан дойдуга айбардаабыт Талим хайатын чыпчаал дабайбыт 48 киилэтигэр тустар киһи. Ол гынан баран 48 киилэҕэ бэйэтэ эбинэн ыйааһынын тустар киһи этэ. Ол оннук кыра киһи Коля Москваҕа тиийэн Анатолий Тимохиҥҥа Россия үтүөлээх тренеригэр эрчиллэн Москва куорат чөмпүйүөнэ, Советскай Союз буревестник обществотын ыспатырыйаадаларын үрүҥ көмүс боруонса призера, Советскай Союз Зенит обществотын чөмпүйүөнэ буолан Советскай Союз спордун маастара бэлиэлээх, үрдүк үөрэхтээх, дипломнаах тренер диэн идэлээх Машалыын иккиэн бу Москваны бүтэрэн кэлэннэр Аллайыаха улууһугар үлэлээбиттэрэ. Бу Николай Алексеев бу ол Москваҕа үөннэ сылдьан илиитин эчэтэн кэбиһэн кэлин Саха сиригэр кэлэн баран тустубатаҕа. Инньэ гынан кини барыта чаҕылхай тустууларын туһунан оччотооҕу эдэр хомуньуус хаһыакка билигин техническай наука дуоктара күүстээх Бааска Хемиэнэп диэн киһи уола Баһылай Васильевич Семенов диэн Москваттан биэрэр интервьюларыгар хаһыакка ааҕар этибит. Москва куорат чемпионатыгар оннук хах уолаттара туһуннулар, кыайдылар-хоттулар. Универсиадаҕа Николай Алексеев кыайда-хотто, бириистээх миэстэни ылла диэн онон эрэ билэбит кини кэргэнин Коля тустууларын туһунан. Коля тус... Москваны бүтэрэн кэлэн баран Аллайыахаҕа Урожай общество председателинэн үлэлээбитэ. Онтон кэлэн баран Дьокуускайга эмиэ Урожай общество уобаластаах сэбиэтигэр инструктордаабыта. Кинилэр кыыстаах уол оҕолоохторун эһиги билэҕит. Уонна ити эппитим курдук бу икки улахан кыыс кэргэттэр иккиэн Ньукулайдар бу Ньукулай уонна Ньукулай диэн. Инньэ гынан чахчы бу кыргыттары оттон үчүгэй уолаттарга, күүстээх уохтаах уолаттарга кэргэн тахсыбыттара диэммин мин диэн тутта саныыбын. Оннуттан Маша бу эһиил Оскуоланы бүтэрбиттэрэ биэһин сыл. Ол кэмҥэ оруобуна бу манна Модукка кини маҥнайгы кылааска киирбитигэр таас оскуола дьэндэйэн үөрэх үлэҕэ киириэ диэммин эрэнэбин. Инньэ гынан икки юбилейдаах кэмҥэ Маша аатынан истипиэндийэ баар буоллаҕына, олох биир оҕоҕо мин эмиэ туспаныаҕым диэммин эбии эһиэхэ киирсэбин. Махтал буолуохтун. Дьэ, уонна бу Людмила Михайловна Афросиньева атылы биэрэбин бу Мария кинигэ ааптардарыттан хаамай инники турар араспаанньа. Оччолорго да билигин хаха киинэтэ аан дойдуга аатырда дии. Оччолорго хаха уус-уран киинэтэ аан бастаан телевизорга көстөллөрүгэр билэр этигит, көрөр этигит интэриэһиргээн били олох көннөрү Украина аппаратынан эҥин түһүллүбүт киинэлэр бааллар этэ. Ол онно оонньуур саха Ойуунускай аатынан драм-театрын артыыһа бэйэтин кэмигэр Владивостоктааҕы искусство институтун бу актерскай факультетын бүтэрбит Василий Апросимов олоҕун аргыһа Людмила Чабаһалыста. Александр Васильевичка махтал буоллун олус интириэһинэй уонна дириҥ ис хоһоонноох кэпсээнин иһин Людмила Миигин олорон эрэн эттиэтилэр тоҕо эрэ. Олорон эрэн кэпсээн чугастыы бэйэбэр Киһи кырыйдаҕына наһаа элбэҕи саҥарар буолар быһылаах. Онон буоллаҕына туох мин эдэр коллегаларым ону эмиэ миигиттэн биллилэр быһылаах. Уонна буолла Люда, дьэ Люда, кылгастык этээр дииллэр. Ол иһин буолааччы мин бу быстах-остох кыратык хуруммутум, түргэтээрийбин диэммин. Бу Мария диэн кинигэ Ил Түмэн, Саха Республикатын Ил Түмэнин аппаратын үлэһитигэр бастакы уоннаттан уонна бүтэһик кинигэ буолара буолуо. Бу Александр Николаевич Жирков биһиги урукку спикербит өйөбүлүнэн уонна кини манна аан тылы суруйан аппараат үлэһитин улаханнык өйөөн, ытыктаан уһуруйбутун уһуруйбутугар биһи киниэхэ махтанабыт. Оннуттан Мария Егоровна бэйэтэ оннук үлэтинэн, киһи быһыытынан бу кинигэҕэ кинигэ уһуруллара хаамай киниттэн атын ким буолуой диэбит курдук буоллаҕа дии. Мин Мария Егоровналыын кыдьык тоҕу саамай сахалар өрөйөр-чөрөйөр кэмнэригэр ыһыллыы-тоҕуллуу арыый да туохтаан саҥа президеннэнэн иҥиннээн дьэ чөрөйөн сахалар сахабыт тылын өрө тутар кэмнэригэр хаһыакка үлэлээбиппит. Хаһыат эмиэ наһаа хорсуннук үлэлээбитэ ол кэмнэргэ. Ити мин тоҕо сахалар өрөйөр-чөрөйөр кэмнэрэ диэтэхпинэ, мин оччотооҕу ыччат куоракка сахалыы саҥарымаҥ диир кэмнэригэр киирбиппит биһиги. Ханна да автобуска да буоллун, тэрилтэҕэ да буоллун, ханна да киирдин, сахалыы саҥаран көрүҥ эрэ диэн дьэ кынчарыйыы, тылынан да этии баар буолар этэ. Онон былаана уоннаттан тыа сиригэр учууталларбыт эмиэ хайда эрэ нуучча тылын өрө туталлар этэ. Онон мин нуучча тыла үөрэхтээх этим уонна былааны бэйэм хайда эрэ киһи хин биир бүргэһи хааһахха хаалаабаккын диэбит курдук сахалыы иитиҥ, сахалыы тыа сиригэр олорбутуҥ, үлэлээбитиҥ, саха учууталларыгар үөрэммитиҥ тахсан кэлэр. Ону мин куоракка киирэн баран, нуучча тылын бүтэрэн баран, заалакка наһаа куһаҕан бараак дьиэҕэ олорбутум, сууллаары турар дьиэҕэ. Ону туохха жил жилищный отдел диэн баар этэ, билиҥҥитэ мээрийэҕэ. Онно бараммын дьэ заявление бөҕө суруйабын, сурук бөҕө суруйабын, миэхэ дьиэтэ биэриҥ диэн. Ону буланы чугаһаппаттар. Онтон була арай кэргэним Василий табаарыһа. Миигин ол дьиэ биэрэр сиргэ үлэҕэ ылларда. Улахан дьиэ киирсиини көрсөн, улахан тугу айдааны таһааран эйигин үлэҕэ ыллыбыт. Бирикээс таҕыста, хассын үлэлии бараҕын диэтэ. Ону уонна дьонно осетинкалар тутуохтар дуу барыта омуктар үлэлииллэр. Онон буоллаҕына кинилэр бэйэлэрин киһилэрин ылаары гыналлар, ону биһи дьоллоох киирсэммит, эйигин үлэҕэ ыллардыбыт, эн билигин бэйэн дьиэ биэрээччи буолаҕын диэтэ. Тыый диэммин дьэ хайда эрэ туохтаатым. Чэ чоҕону баҕар дьиэлэниэм мин дии санаатым. Уонна сарсыарда дьэ үлэлии бардым. Горисполком диэн этэ оччолорго. Онно үлэлии бардым. Киһи олох көмүс кытахтан төкүнүйэрэ дуу эбэтэр дьылҕата дуу диэн баар эбит. Баран истим, баран истим уонна арай харах маннык остоолбо турар. Харахпар маҕан кумааҕы көһүннэ. Тоҕо онно туораан, тоҕо ону аахпыппын олох өйдөөбөппүн. Туорааммын ону аахтым арай Кыым хаһыакка машинистка наада диэн биллэрии. Ону аахтым уонна билигин олох өйдөөбөппүн. Эргиллэ биэрдим даҕаны Кыым хаһыат үлэлии олорор тэрилтэтигэр хааман бара турдум. Олох ол горисполкомум, үөдэним, бирикээһим вообще төбөбүттэн көтөн хаалла. Инньэ гынан Кыым хаһыакка машинистканан киирдим. Тиийдим да киирдим. Ыллылар. Дьэ онтон саҕаламмыта. Дьэ онно сахалыы аарыма суруйааччылары, тыс да барыларын суруналыыстары, туох баар олох улуу улахан суруйааччылары уонна суруналыыстары кытта үлэлээн, тылга имитиллэн, хомутуллан, Кыым хаһыаттан аны Саха сирэ хаһыакка уларыйан, дьэ үлэ бөҕө күөстүү оргуйда, наһаа үчүгэй кэмнэр, сахалар дьэ өрөйүү-чөрөйүү, президеннэнии, Дьэ ол кэмҥэ Маша кэллэ биһиэхэ. Саха сиригэр саамай-саамай ыарахан отделга, саамай-саамай уустук отделга социальнай көмүскэл диэн. Онно начальнигынан кэллэ. Биһиги кабинеппытыгар үһүөбүт Борис Павлов, мин уонна Мария. Борис Павлов билигин бэйэтэ эмиэ улахан үлэһит, суруйааччы, Борис Кэм диэнинэн үчүгэй баҕайы суруйуулардаах. Онно үлэлии сылдьан Маша чэ мин бу кинигэҕэ барытын туох баар санаабын туох баар Машалыын личнэй олохпутун, оҕолорбутун барытын суруйбутум. Бу кылгастык билигин ол кэмҥэ үлэлээбиппитин ити этэн аһардым. Уонна оттон Саамай билигин үөрэрим диэн биһи Машабыт дьыалатын салгыы сылдьарбытыттан. Кини буоллаҕына туох айар дьоҕур диэн уопсайынан хас да өйдөбүллээх дии саныыбын мин. Ону Маша именно айар дьоҕура айар дьоҕур араас буоллаҕа дии. Бэриллэр, бэриллибэт, ыйаахтаах, ыйааҕа суох, туох утумнаах, утума суох. Маша булан именно киһиэхэ биэрэр киһи киһини хайда эрэ мин билигин киниттэн үөрэммитим наһаа элбэх. Наһаа наһаа элбэх. Хас биирдии тыл барыта мин билигин бу эдэр оҕолору кытта үлэлиибин, отуттарын ааспыт, отуччалаах оҕолору кытта. Ону Машам үөрэҕин хайдарынан кини маннык диир этэ. Сокуон тыла, сокуон тыла, сокуон тылын курдук барыта туох деловой диэн. Оччолорго өссө деловой да диэбэт этибит. Ону буола Маша маннык диир этэ. Эһиги бу сокуон тылын боростуой тыа дьонугар тиэрдэр гына оҥорун диир этэ. Тыа дьонугар. Ол иһин буолан биһиги хайдар маннык деловойтан туораан, хайдар маннык боростуойдук тыа дьоно өйдөөтүннэр диэн кыһаллан-мүһэллэн оҥорор этибит. Онтон билигин атын үөрэхтээх дьон кэллилэр, олох сайдар, араас саҥа тиэрминнэр үөскүүллэр, интернет муодунай тыла киирэр, Ону барытын тылбаастыахха, ону барытын аны туох киирэр? Бүгүн медицина киирэр, хассын тыа хаһаайыстыбата киирэр, бүгүн геология киирэр, хасыныгар үөрэх киирэр. Оннук быстал олох киирэ турар, киирэ турар, киирэ турар. Ол барыта бу тылбаасчыттан наһаа улахан күүһү, кыаҕы уонна саамай главное билиини-көрүүнү ирдиир. Онно мин билиҥҥи дылылах билиҥҥи дылы барыта миэхэ Маша үөрэҕэ миэхэ. Оттон оҕолорго оннук тиэрдэ сатыыбын. Оҕолор буоллаҕына деловой буолуохтаах диэн, дьыала стилэ диэн. Уонна барыта билигин дьиҥ таһымнаах, дьиҥнээх үөрэхтээх оҕолор кэлэллэр. Онон мин кинилэри эмиэ истэбин буоллаҕа дии. Наһаа хайдах бэйэм наһаа былыргылыы да буолбатар, син бэйэм билиибин биэрэ сатаатаҕым диye. Онон буллана мин Машабар махталым улахан. Уонна буллана ити саха иһигэр оттон биһи кылгас кэмҥэ үлэлээбиппит дьиҥинэн. Тоҕо диэтэххэ, Машалыын наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Туох баар билиитин, көрүүтүн, таһымын барытын биһиэхэ биэрэн, Борис биһиги Борис биһигини үөрэтэн, такайан, майгытынан уонна наһаа үчүгэй бэйэтин именно туох диэххэ сөбүй кини туох добрай дьоҥҥо үчүгэйи эрэ баҕарар майгытынан. Ол курдук биһиэхэ онно биир суруналыыс баар этэ Прокопий Иванов диэн доруоба ой улахан киһи. Ону кабинета уох хаалан хаалла. Ким даҕаны кабинетыгар киллэрбэт. Ону буллана арай биирдэ дьэ биһиги үчүгэй баайдык күлэ-үөрэ олордохпуна ааммыт тэлэччи аһылла түстэ. Остуолу уонна доруобай улахан киһи остуолу уонна олоппоһу тоспутунан Прокопий Иванов биир кабинетыгар киирэн кэллэ. Тыырдым биһи көрө түстүбүт. Онтугайбын Машабыт сөбүлэспит. Бэйэбит да кыараҕастык олоробут, ону Маша сөбүлэһэн, Прокопай биһиэхэ киирэн аан кэннигэр олорон дьэ онно үлэһит буолан, журналист улахан. Ону биһи этэбит, Маша, Тоҕо эн ким киллэрдин диэбит ону ээ ким да ылбат ээ ханна барыаҕай диир оннук дьэ бат үлэлээн эмиэ да көрдөөх түгэннэр баар хотуммут была Маша начальникпыт уонна олох күлэн-үөрэн күлэрэ ити Уйбаан Уһунуускай сарсыардаттан киирэн араас анекдоттары кэпсээн ааһар фотограф уолаттар бары биһиэхэ киирэллэр сарсыардаттан күргүөр күргүөр бөҕө буолабыт онтон был арай Биирдэ киһи кэллэ биһиэхэ. Биһи социальнай отделбыт араас кыһалҕалаах дьон кэлэллэр. Ону Борис биһи олоробут, Машабыт тахсан барда. Арай ааны өҥөйдүлэр. Онно биир киһи «Хотуҥҥут баар дуо?» диэтэ. Биһи көрө түстүбүт. Ону манан туохтаах хонноҕун анныгар үтүлүктээх, үтүлүгүн кыбынан турар улахан баҕайы. Ону биһиги ээ хотоммут тахсыбыта билигин кэлиэ диэтибит. Ол быыһыгар киһибит эмискэ баҕайы курбачыс гына түстэ кэннин диэки. Арай көрбүппүт Машабыт халбаһыы тутан баран турар. Ону этэбит ити кэллэ хотуммут диэтибит. Онтон Маша кабинетыгар кэлэн иһэн көрбүтэ Манна халбаһыы кыбыммыт киһи өҥөйөн турар үһү. Ону кини бэйэбит киһибит буолуо диэн халбаһытын сулбу тардан Ону өттүнэн били ол киһи кистээбит эбит үтүлүгүнэн. Ону буолан биһи Машабыт сулбу тардан ылла, ону биһи ол халбаһытын өссө көрбөтүбүт да көрдүбүт Машабыт турар. Хотуммут ити кэллэ. Аны араас тэтимник наһаа үчүгэй дьиэҕэ-уокка даҕаны, даачаҕа даҕаны барытыгар бииргэ сылдьан үчүгэй баайдык кэмнэри атаарбыппыт. Ону балана наһаа үчүгэйдик оннук үлэлии олоруом эппит арай Машабар биир чүөчэ кэлэр. Олох былыргы комиссар курдук. Маннык кожа плащтаах, иһин маннык доруобай көрүҥнээх уонна онтугайын догдоччу курдаммыт. Кэлэн кабинеппит иннигэр хаамыталаа да хаамыталаа буолар. Маша тахсан барар, барбыт буолар. Онто кэлэр, Машаны илдьэ барар. Хаста да оннук гынна. Олох мин наһаа дьиктиргээтим гынан баран, чэ, туора наадаа кэлэрэ. Онто кэнники сэрэйдим, Машаны атын үлэҕэ ыла туохтуу сатыыр эбит диэммин. Инньэ гынан Маша Ил Түмэҥҥэ көспүтэ. Ол Ил Түмэнтэн кэлэ сылдьаллар эбит. Ил Түмэҥҥэ көспүтэ, онтон дьэ кэм-кэрдии уларыйан, уже хайдах эрэ хаһыакка оччо Тойотторунаан, хотуннарынаан, кэпсэтиинэн, ипсэтиинэн сылдьар дьон кэлитэлээн барбыттара. Хайдах хаһыаппыт биһигини кабинеппытын ыһыталаан испиттэрэ. Онтон булана мин ханаам түһэн барда, онтон биирдэ Машаҕа эрийдим. Маша диэн просто кэпсэтэбит наар. Эн суоҕун наһаа куһаҕан, эҥин диэтим. Ону эмискэ баайар Машам Эппиэхэ кэлээ диэтэ. Наһаа соһуйдум, хаһан да илтимэҥҥин онно-манна барыам диэн. Кэл, миэстэ баар диэтэ. Хонно же мин онно Кириллин Баһылай Баһылай редакторым баран кэпсэтэн, олох көрдөһөн, редакторым этэр эн ол Илтимэҥҥэ баран үрдүк хобулук хоппуруон чукку кэтэн баран көрүдүөр устун хаамыталаары бараары гынаҕын да мин эйигин чуумҥа дьаары гыммытым чуумҥа дьэн табаһыттары суруйтараары диир онтон дьэ көрдөһөн мин олох тугунан киирдим хаһыакка үлэлиһи дьэн хамнаһа да суох үлэлиэх курдук этибит биһиги онно дьэ хамнаһынан киирдим Ил Түмэҥҥэ хамнастара элбэх үһү, мин икки кыра оҕолоохпун, олох барабын диэн. Инньэ гынан дьэ Ил Түмэҥҥэ кэлэн хаалбытым. Уонна билигин Ил Түмэҥҥэ наһаа үчүгэй отон үчүгэй баар сонуннаахпын, бары билэргит да буолуо. Биһиги Ил Дархаммыт ыйааҕынан, сокуонунан билигин тыл докумуон икки тылынан киирэр. Ханнык баҕарар тэрилтэттэн, тыаттан, хантан баҕарар икки тылынан, сахалыы тылынан киирэр буолуохтаах. Оттон киирэн эрэр, биһиги онно ылсан эрэбит. Эдэр оҕолорбут наһаа үчүгэйдик барытын төбөлөрүнэн толкуйдаан, тобулаан, наһаа үчүгэйдик ити Машабыт дьыалата баҕарбыт баҕата буолла. 30 сылы быһа бу сахалыы тылынан тылынан туох үлэлиирбит эбитэ буоллар диэн этэ буоллаа дии. Баҕарбыт баҕата туолан эрэртэн наһаа үөрэпит. Онно бу бүгүн манна эмиэ мин бу бииргэ үлэлиир Машабыт дьыалатын салҕыы сылдьар тылбаасчыт оҕолорум кэлсиэхтээх этилэр. Үлэбит кутулла турар, үлэбит киирэ турар, ол иһин кыайан кэлбэтилэр. Но билигин манна Машаны кытта үлэлээбит ветеран үлэһиттэр Галина Гаврильевна туран көрдөр манна тахсабыт дуо? Баһас да тахсан Роза Семеновна бааллар уонна Роза Лыткина баар, бу эмиэ Мария аҕаттан кэлии сылдьар, эмиэ билигин эдэрдэри уһуйар, эдэр үлэһит уонна миигин кытта үлэлиир биһиги эмиэ хаамай кэскиллээх үлэһиппит Ирина Гаврильева, Миролюба Иванова редактордар бааллар. Манна тахсан кыргыттар. Көстүн ээ, дьоҥҥо. Галина Гаврильевна Ил Түмэҥҥэ үлэлээбиппит туһунан кэпсиэҕэ. Аня Атастырова баар, Анна Николаевна Оолох эмиэ Мария Егоровнаны кытта чугас, Мария Егоровнаҕа саамай чугас уонна саамай дьэ ытыктыыр киһитэ буоллаҕа дии. Ону мин этиэхпин баҕарабын уопсайынан Машабыт биһиэхэ наһаа маннык туох этэ. Киниэхэ маннык диэн тыллар наһаа барсаллар диэн мин түмүктүөхпүн баҕарабын. Көтөр буоллахха, халлаан кыйаар үрдүнэн куһууруохха, балык буоллахха, далай дириҥ чүөмпэтинэн устуохха, киһи буоллахха, олох оргуйар үөһүнэн сылдьыахха диэн Сафрон Данилов тыллара бу биһи Машабытыгар наһаа барсар уонна буланы наһаа махтанабын муҥатыттар маннык тэрийэн биһиги санаан да санаабыт кыайан баҕарар этибит буоллаҕа дии ону эһиги тэрийбиккититтэн наһаа махтанабыт үөрэбит хайгыыбыт уонна Тугу этэргитин барытын толоруохпут, тугу Машабыт туһугар өссө туох наадатын салгыы толоруохпут, ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Уонна бу Нина Егоровнаҕа тыл биэрэхпин баҕарабын. Кини эмиэ бу Мариялыын наар бииргэ үлэлээн, кэлин биһиэхэ начальниктаан Мария тугунан рекомендациятынан. Биһи улууспут баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов кэлэн барыахтаах. Кинини үлэннэн сылдьар, ону манна биһиэхэ кэлэр түгэнигэр баһастыкка кыпыстаммыт, киниэхэ микрофон биэрэн ылыахпыт да. Нина Егоровна Дьячковская, мин төлөпүөнүм билсибит Бүгүн биһиги наһаа үөрдүбүт. Кыдьай кэргэ диэри Людмила Михайловна бүтүн курдук биһиги баҕа санаабыт туолла. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги саамай ытыктыыр киһибит Мария Егоровна аатын үлэтэ наһаа сэмэй киһи, үлэтэ көстүөхтээх диэн биһиги куруутун этэр этибит. Уонна бүгүн онно бастакы хардыы бу дойдутуттан, мотуттан саҕаламмытыттан эһиэхэ барыгытыгар махтанабыт, одноклассниктаргар Екатерина Ивановнаҕа, бу Модут олохтоохторугар Мария Ивановнаҕа, баһылыкка уонна нэһилиэк олохтоохторугар. Оттон Мария Ивановна, э, Мария Егоровна. Үлэтэ тылбааһынан эрэ муҥурдаммат этэ. Кини республика иккис былааһын бэрэстэбиитэллээх сокуон оҥорор, хонтуруоллуур былааһын саамай тутаах үлэһитэ этэ уонна биир саамай улахан докумуонунан дьарыктанар управлениетын салайбыта. Онно тылбаас эрэ үлэтэ буолбакка, онно туох баар Ил Түмэнтэн тахсар докумуон хаачыстыбалаах буолуутугар туох баар канцелярияны редакционно-издательскай отдел, тылбаас салаата барыта киирэр. Ону барытын Мария Егоровна иилээн-саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри кини далааһыннаах көрүүтүнэн, кини далааһыннаах санаатынан оҥорбут былаанынан ол үлэтэ күн бүгүҥҥэ диэри салҕана турарыттан бүтүн республика туга сокуон оҥорор үлэтэ ол онтон тутулуктаах диэн бүгүн киһи барыта ону өйдүүр, депутаттар бары ону билэллэр. Ол иһин Мария Егоровна аата сокуон сокуоҥҥа эрэ буолбакка бүтүн Ил Түмэн үлэтин үлэтигэр барытыгар сыһыаннаах. Онтон этиэхпин баҕарабын бүгүн манна биһиэхэ бу саамай Мария Егоровнаны кытта хара маҥнайгыттан үлэлэспит дьоннор уонна кинини хаама чугастык саныыр дьоннор кэлэн олороллор. Бары биир эмит аҕыйах да тылынан буоллар Мария Егоровна үлэтин көрдөрүөхтэрэ, кинини билигин үлэтин арыйыахтара диэн билигин микрофону Галина Гаврильевнаҕа биэрэбин. Үтүө күнүнэн биһиги бастакы ыҥырыыттан Мария Егоровналыын Мария Егоровнабыт дьүөгэбит, коллегабыт үтүө үтүө Сана өйдөбүнньүк хааллын диэн бүгүн кыратык ахтан ааһыахпын баҕарабын мин. Мария Егоровна биһиги республикабыт государственнай мунньаҕын тэриллиэҕиттэн, хараманнайгы тэриллиэҕиттэн бүтэһик күнүгэр дылы үлэлээбитэ. Кини биһиэхэ бастаан кини биһиэхэ кэлиэн иннинэ үрдүкү сэбиэт секретариатыгар протокольнай секторга үлэлии сылдьыбыта тутаах үлэһитинэн. Ону ыҥыраннар бу Ил Түмэн аһыллыбытыгар 1993 сыллаахха биһиэхэ кэлбитэ. Мария Егоровна диэн этиэхпин баҕарабын. Кини ол 93 сылтан 95 сылга дылы протокольнай аналитическай отдел диэн этэ ол кэмҥэ. Онно главный специалиһинэн үлэлээбитэ, онно переводчик быһыытынан. Онно сылдьан кини үтүө үлэтин, дьулуурун, опытын көрөннөр кинини бу отдел салайааччытын начальнигын солбуйааччытынан анаабыттара. Инньэ гынан кини 95 сылга дылы отделга үлэлиир. Онтон ити биһиги отделбыт 2000 сыллаахха кэҥээн Өссө управление диэн уларыйбыта, докумуону хааччыйар управление, Ил Түмэн аппараатын докумуону хааччыйар управление диэн буолбута. Онно кини эмиэ кини онно эмиэ начальник солбуйааччытынан үлэлээбитэ. Онтон 2000 сыллаахха ити управление буолбута дии. Онтон 2000 сылтан ол 2011 сылга дылы кини управление начальнигын солбуйааччытынан сылдьыбыта. Онтон 2011 сыллаахха биһиги салайааччыбыт Москвина Галина Степановна пенсияҕа тахсыбыта. Онон Мария Егоровна биһиги салайааччыбыт буолбута, управление салайааччыта. Уонна Мария Егоровна ити сылларга 1995 сылтан 2010 сылга дылы Государственнай мунньах сокуон таһаарбыт сокуоннарын, уураахтарын барытын хомуурунньук оҥорон таһаарарга улахан сыратын биэрбитэ. Уонна ото мин бэйэм Мария Егоровналыын 13 сылы быһа биир хоско олорон үлэлээбиппит. Инньэ гынан чугастык билсиспиппит. Мария Егоровна наһаа чараас санаалаах, истиҥ дьүөгэ, наһаа дьулуурдаах үлэһит киһи этэ. Биһиги бу управление үлэһиттэрэ хаһан даҕаны Машабытын диэн ааттыыбытын умнуохпут суоҕа, кини биһигини хаалайан, дьаһайан, постоянно туохха барытыгар биһи управление инники күөҥҥэ сылдьар буолааччыбыт дии. Мероприятие да буоллун, туох баар мунньахтары тэрийээһиҥҥэ, оргуправление үлэтигэр даҕаны биһиги буккуһар этибит наар. Ити Ил Түмэҥҥэ буолар халайар дьаһалталар барыта биһиги туохпутунан буолар этэ. Кыттыыбытынан. Уонна оттон бэйэҕит курдук ити докумуоннарынан хааччыйыы барыта биһиги управлениебыт иһинэн ааһар этэ. Биһи Мариябытын хаһан да умнуохпут суоҕа, наар өйдүү-саныы сылдьыахпыт уонна бу үйэтитии тэрээһин буолбута наһаа үөрүүлээх биһиэхэ биһиги бары өттүнэн көмөлөһө сатыахпыт кыалларынан. Мин бэйэм өттүбүттэн оттон презентация эҥин оҥорооччубун хаартыска эҥин мунньуутугар эҥин көмөлөһө сатыаҕым. Биһиги Мария Егоровналыын бииргэ үлэлиирбит саамай туох сырдык, үтүө, кэрэ кэмнэр эбит диэн билигин саныыбыт. Мария Егоровна начальник быһыытынан, хотуммут быһыытынан биһиэхэ оччолорго биһи эмиэ саҥа эдэр, улахан уопута суох, билбэппит-көрбөппүт элбэх да буоллар үгүс сүбэни, аманы ылан элбэххэ киниттэн үөрэммиппит уонна билигин бу Мария Егоровна хаамай баҕата туолан бу биһиги сахабыт төрөөбүт тылбыт сахабыт тыла государственнай таһымҥа тахсан икки тыл икки тылынан туох баар сокуон уураах быһаарыы икки тылынан ылынар кини бу баҕа санаата этэ ол билигин дьэ үлэҕэ киирэн эрэриттэн биһиги олус үөрэбит уонна астынабыт биһи Мария Егоровнабыт туга бу өйдөбүлэ биһи Мария Егоровна хайдах биһиэх биһэттибитэ куруук баар курдук ити маан эппиттэрин курдук олох ити хаатыската ити мичээрэ куруук хайда эрэ биһигини сырдыкка кэрэҕэ угуйар сирдии уонна арыылыы сылдьар курдук онон бүгүн түгэнинэн туһанан биһиги Мин билигин куорат муниципальнай архивыгар үлэлиибин уонна бу Мадон нэһилиэгин музейыгар Мария Ивановнаҕа уонна бу биһиги Мария Егоровнабыт туһунан наһаа үчүгэй тэрээһин оҥорбуккутугар махтанан туран уонна маннык тэрээһиннэр куруук буоллунар бу Модут олохтоохторо Мария Егоровналарынан киэн тутуннулар диэн туран бэйэбит бу муниципальнай архив таһаарбыт кинигэтин бэлэх туттарарбыт көҥүл. Кыһалҕалаах буоллахпытына муниципальнай архыыпка кэлэн бу Аня Атастырованы булуохпутун сөп. Докумуон ирдэһэн. Эмиэ аҕыйах тыл этиэм. Бу эпиэккэ диэри биһи оҕолорго тылбаасчыт уонна редактор үлэтин туһунан кэпсээтибит. Мария Егоровна тылбаасчыт эрэ буолбакка редактор этэ ини. Биһиги редактордар Ил Түмэн бу стенограммаларын оҥоробут. Ханнык мунньахха хас депутат тугу саҥарбытын барыта оҥоробут, редакциялаан архивка туттарабыт. Ол барыта национальнай архивка киирэн сытар. Ити барыта республика историята буолар. Республикабыт 100 сылын былырын бэлиэтээбиппит. Ил Түмэн эһиил 30 сыла буолар. Ол 30 сыл, ол 100 сылтан почти 30 сыла ол барыта биһи оҥорон таһаарбыт историябыт. Ону барытын архивтан булан ылан ааҕыаххытын син. Уонна Ил Түмэн сайтыгар бу стенограммалар эмиэ барыта бааллар, ону киирэн көрүөххүтүн син. Ханнык депутат ханнык боппуруоһу өйөөбүтүн дуу, утарбытын дуу, туох быһаарыыны ылыныллыбытын. Ити, ити үлэ эмиэ барыта Мария Егоровна салайан хайаан биһигини үөрэтэн таһаарбыт эмиэ кини биир үлэтэ буолар. Оттон Бу бүгүн манна кэлбит дьоннор бары Мария Егоровна саамай тиһэх күнүгэр диэри аттыгар сылдьыбыт бииргэ үлэлээбит коллегалара бары биһиги ис сүрэхпититтэн наһаа үөрэбит. Биһиги Мария Егоровнабыт аата бэйэтин дойдутуттан саҕалаан бүтүн республикаҕа киэҥник биллиэн баҕарабыт. Ол туһугар үлэ саҕаламмытынан, бастакы хардыынан барыбытын эҕэрдэлиибин уонна инникитин бу үлэбит өссө даҕаны тахсыылаах уонна киэҥ далааһыннаах буолуон баҕарабыт.